Cocibaño iSelect evoluciona y ahora es más que una radio. Descubre todo lo que te puede ofrecer cuando se integra con el nuevo accesorio inalámbrico KB Sound Dock. Disfrutar de la radio, escuchar la música de tu iPod, iPhone o cualquier fuente adicional de sonido. Puedes elegir entre dos modelos, iSelect con altavoces de 2,5 pulgadas o de 5 pulgadas para espacios más amplios. iSelect avanza para llenar tu casa con un sonido envolvente y un mundo de posibilidades al alcance de tu mano. Con el moderno e intuitivo mando a distancia, podrás seleccionar tu música favorita, controlar los niveles de volumen, graves, agudos, balance y loudness, así como la búsqueda, marcado y grabación automática de las emisoras FM de mejor recepción. La instalación es fácil y rápida, tan solo tienes que seguir 3 pasos: conectar, ocultar y colocar. La electrónica con sintonizador FM incorporado y los altavoces irán ocultos en un falso techo como si se tratara de unos halógenos más. Para la instalación, es importante un punto de energía que puede ser una caja de conexiones o un punto de luz y definir la ubicación de los altavoces. Elige la frecuencia que quieras a través del mando a distancia y disfruta de tu emisora favorita con iSelect. Ahora, con el accesorio KB Sound Dock incorporado, podrás realizar una conexión con los kits iSelect que te permitirán escuchar la música almacenada en todos los modelos de iPod o iPhone, así como en otros dispositivos externos de sonido. Mediante el Audio In, puedes conectar tu portátil o iPad al dock. Ve una película y disfruta del audio, o escucha tus canciones almacenadas en iTunes. También puedes controlar la reproducción de audio y vídeo utilizando el App Remote de Apple. Todas estas posibilidades convierten al KB Sound Dock en un sistema realmente versátil, con el que además podrás desplazarte a cualquier estancia de la vivienda en la que esté instalado un iSelect, enlazarlos y disfrutar de tu dock. Recuerda que para integrar el nuevo KB Sound Dock es necesario conectar el módulo inalámbrico en su electrónica. KB Sound Dock, un puente entre cualquier fuente de sonido y tu hogar, pensado para integrarse en todo tipo de espacios. KB Sound Dock. Pon banda sonora a tu vida. iSelect, un sistema de sonido integral con estilo y calidad.